Pamiarsa, karya Ida Betara Turun Kabeh ring Pura Agung Besakih mawali kamargiang. Karya sane kalaksanayang nyabran warsa nemonin sasih kedasa, pacang kakosekin panyiuan umat Hindu. Prawartaka taler nguduhang pamedek mangdane nenten ngawigunayang tas plastik utawi kresek ring sajeroning pangupaya ngraksa karesikan pura. Edan karya Ida Betara Turun Kabeh ring Pura Besakih sampun kakawitin tanggal 29 Januari warsa 2024, raris 10 Maret sampun kamargiang taur tabuh gentuh, tur ring tanggal 22 Maret pacang kamargiang melasti, nglantur tanggal 23 Maret kamargiang mapapada. Sakadi warsa sadurungnyane, karya Ida Betara Turun Kabeh ring Pura Besakih kapastikayang karauhin olih panyiuan umat Hindu rahinannyane, sane majanten mawasana ring kahanan tur karesikan wewidangan irika. Punika mawinan prawartaka karya Ida Betara Turun Kabeh Pura Agung Besakih nguduhang majeng pamedek mangdane sareng-sareng ngraksa karesikan wewidangan Pura Agung Besakih. Silih tunggilnyane malarapan nenten ngawigunayang tas plastik anggen mungkus canang utawi banten. Kantong plastik kagentosin nganggen keben utawi tas kain, manggala prawartaka karya Jero Mangku Widiarta maosang, paiketan dane pacang nedunang pecalang ring Candi Bentar Utama sane magenah ring parkir bawah. Pecalang khusus pacang ngicenin panyobiahan majeng krama mangdane ngentosin tas plastik nganggen keben. Kebijakan inucap sampun mamargi daweg karya Ida Betara Turun Kabeh warsa sadurungnyane, tur mawasana becik majeng rasa eling kramane mangdane nenten nganggen tas plastik. Kebijakan pacang nglantur kamargiang ring sajeroning pamargin karya. Kaaptiang malarapan pamargi inucap, krama sida sayan eling ring karesikan wewidangan tur nenten nganggen plastik. Kedua, bagi umat yang datang ke Besakih, jangan sekali-sekali menggunakan pembungkus plastik. Nah, itu. Jangan sekali-sekali menggunakan pembungkus plastik, hindari itu. Pakai keben. Kalau terjadi ada pembungkus plastik, kami dari desa adat, baik itu bankanda kami dari pecalang, pecalang juga akan membuka pembungkus plastik itu. Dan setelah selesai sembahyang di Penataran Agung, bagi umat yang lunas prasadam, jangan dibuang begitu saja. Sampah-sampah itu jangan dibuang begitu saja. Dan yang pinih krusial yang di Penataran Agung, bakti sane munggah di ajeng di Betara. Kalau dipersembahkan itu canang, piranti yang lainnya, perlengkapan yang lainnya dibawa kembali pulang ke jero, ke puri, ke rumah soang-soang. Biar terjadi kebersihan itu. Kalau kebersihan sudah terjaga, saya yakin ketertiban, kebersihan, keasrian, keagungan beliaunya bisa terjaga. Jero Mangku Widiarta taler ngaptiang pamedek sane tangkil ka Pura Besakih, mangdane anutin galah panganyar soang-soang kabupaten. Pamedek mangdane nenten rauh ritatkala hari libur wiadin rahina Redite, santukan sida ngawigunayang genah irika cupek. Puniki kamargiang wantah matetujon sayan nincapang pangaturan lalu lintas pamedek. Puncak karya Ida Betara Turun Kabeh kamargiang tanggal 24 Maret nemonin purnama kedasa. Selanturnyane upacara panganyar mamargi kantos tanggal 14 April sane kacihnayang antuk nglaksanayang upacara panyineban. Riasa, Bali TV.